Yiwen uṣeḥbi jalil, d aṣeḥbi, qbel ad yemmet, mi tekkat sekrat lmut, qqaren-ak lmut tettak rraḥa, yenna-d yiwen n wawal, acu d-yenna? Yenna-yas: "ليته كان جديدا", a lukan d ajdid. Mbeɛd tewwet-it sekrat lmut tayeḍ, tserreḥ-as, yenna-d awal wayeḍ, yenna-yas: "ليته كان بعيدا", a lukan yebɛed. Mbeɛd tɛawed-as sekrat lmut, mbeɛd tserreḥ-as, yenna-d awal wis tlata, yenna-yas: "ليته كان كاملا", a lukan yennekmal. Mbeɛd yemmut. Tura lukan d-yuɣal ar ddunit, ad t-steqsin ṣṣuḥaba, a sidi leflan, acu lmeɛna-is, a lukan d ajdid, a lukan yebɛed, a lukan yennekmal, walakin yemmut. Ruḥen ar Nnbi صلى الله عليه وسلم, steqsan-t, nnan-as: "Leflani كان يحتضر", yeɛni yettmettat, yeǧǧa-yaɣ-d tlata imeslayen ur nefhim ara lmeɛna-nsen, lmeqṣud-nsen. Asmi s-d-ḥkan, ifesser-asen-d Nnbi صلى الله عليه وسلم. Yenna-yas: "Amexluq-nni, lɛebd lmumen-nni, asmi tewwet sekrat lmut, lmalayka werrant-as-d lqeṣr d ameqqran di lǧennet." Lqeṣr d ameqqran di lǧennet. Dɣa netta yenna-yas i lmalayka: "D acu xedmeɣ bac ay tefkem lqeṣr am wagi di lǧennet?" Mbeɛd nnan-as lmalayka, nnan-as: "Di ddunit, imi tettɛaceḍ di ddunit", yenna-yas, "yusa-d ɣur-k yiwen d lfaqir, d igellil, tesɛiḍ sin n llebsat neɣ d iqendyar, yiwen n llebsa d aqdim, yiwen d ajdid. Netta yefka-yas aqdim, am akken nxeddem akk nekni, lketṛa deg-neɣ. Ad d-yas ugellil, ad s-tiniḍ i temɣart-ik: awi-d kan aqdim-nni, awi-d kan abernus aqdim, aqendur aqdim, lfista taqdimt." Dɣa yefka-yas aqdim. Ɛla ǧal llebsa taqdimt, Ṛebbi yefka-yas lqeṣr d ameqqran di lǧennet. Yenna-yas: "Nnaɣ, a lukan ẓriɣ akka." Yenna-yas: "ليته كان جديدا." A lukan ẓriɣ akka ara teffeɣ, ad fkeɣ ajdid-nni ffreɣ, mačči d aqdim-nni i fkiɣ. Ma d awal wis sin, "ليته كان بعيدا", winna iɛedda-d umexluq-agi ɣef yiwen meɛṭub, yeɛni meclul, ur ileḥḥu ara ɣef yiḍarren-is. Dɣa winna yenna-yas: "A leflani, udem n Ṛebbi, rfed-iyi ɣef tuyat-ik bac ad ẓẓalleɣ deffir Nnbi صلى الله عليه وسلم." Zik ulac la traktur, la kamyun, la ṭumubil, la walu. Winna irfed-it, walakin lǧameɛ n Nnbi عليه الصلاة والسلام yeqreb, ur yebɛid ara aṭas. Ɣef laǧal-nni mi yexdem ccɣel-agi, daɣ fkan-as lqeṣr d ameqqran di lǧennet, yenna-yasen: "Acu xedmeɣ?" Nnan-as: "Lɛebd-nni i trefdeḍ f uɛrur-ik, f tuyat-ik, bac ad tessiwḍeḍ ad iẓẓal deffir Nnbi عليه الصلاة والسلام." Yenna-yas: "A lukan yebɛed." Yessirim a lukan lǧameɛ-nni yebɛed, akken i yebɛed i yesɛu lajer akter. Ma d awal aneggaru, lukan yennekmal, winna daɣ d aɣrum, yefka-yas nnefṣ n weɣrum, mačči complet, yefka-yas kan nnefṣ, taḥdert kan n weɣrum, neɣ nnefṣ n teḥbult n weɣrum. Mbeɛd daɣ f lxir-agi i yexdem, Ṛebbi yefka-yas lajer d ameqqran, leqṣer d ameqqran, yenna-yas: "A lukan ẓriɣ akka, ad fkeɣ ad yennekmal, ليته كان كاملا", a lukan yennekmal.